2026 kum July tha ni 2 ni, Nipi yaw ni 4 ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Thuhilsia a lian 4 a no 9 pan 12. Khat sangin ni phazaw hi. Bang hang hiam cih leh amate ngial in a kizenzaw in na semkhawm thei hi. Amate khat a puh leh a dang khat in phongto thei hi. Ahi hang khat ngua a om khat sia puh leh mansa hi lel hi. Bang hang hiam cih leh kuama a hut uh om ngawl hi. Khua a sih leh ni lumkhawm leng khua lum thei hi. Ahi hang nang ngua bangbangin na khua lumsah thei tu ni hiam? Khat ngua i lel tuh kisimna sia ni in zo thei hi. Khauzam thum tawh a kiphiah khauzen sia a tat tu hahsa hi. Ahi hang khat ngua a om sia puh leh kuama a hut uh om ngawl hi. Thuhilsia a lian 4 a no 10. Christ sungah kipawlkhopna i thahatna. 1869 kum in New York khuapi ah Brooklyn leisia vawt tu kipan hi. Nasep kipat zawh tawmvei hun ciang Chief Engineer pa Washington Roebling sia a ci na cip hi. A zi Emily in a nasep hu tu hong kipan hi. Ama in a pasal ngial nasate phatah in enka a puaphatna nei in a nasiamte thu pia in lamlah hi. Emily in a pasal a hu theiza in hu a, tua leisia 1813 kum in a hon ciang, tua lei a kan masa bel leng tungah Emily to hi. A pasal in a lamdang ciamna le cialcingtah in ngial in a sep theina hu in a zi pawh hi. Hih bang nasep khopna sia etlawm mama a, i nuntahnate sungah a khiahna nei thuku ahi hi. Thuhilsia Lai Thiangtho sungah Solomon in nasep khopna thulaingil sia hong son hi. Khat sangin ni phazaw hi. Bang hang ziam cileh amate ngial in a kizenzaw in na siamkhawm thei hi. Paul in nasep khopna sia pawlpi sung nasepna i tawtang hi ci hi. A khentuam tam mama om ahi hang pumpi khat beh om hi. A hanthot laina ah pumpi sungah kikhenna om ngawl hi. Mihing simin siamkhawmte a khat le khat kikin tuh ahi hi. I nasepna ahi zong, i innkuante le pawlpi sung nuntakna ahi zong, eite kuama in ei manguah kihi ngawl hi. Mihing khat i a khial ciang khat le khat i kitangsam a, i ciamnate i kumkhop tuh kisam hi. Pathian i siam le hong uai nasepte i tangtut natuin nasep khopna sia thupi bel hi. Pathian nasep siam tuin midangte tawh bangbang kipawlkhawm thei tu ni ziam? Christ sungah na nasepna ah na kipawlpuite in koi bang hong hu ziam? Ka i Pathian awng, midangte tawh na siamkhawm tu lam nong lah hu in lungdam ing. Midangte a hu thei dinmun hong neisah in.